Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Нагахь санна хьан сий деш дацахь, ахьа ма-аллара, хьан да, нана, хьан цӀахь берш хьехош балахь, хьоьгахь леташ, хьан бехк боцуш иштта валахь цӀийнан да, эцу хьолехь мегар ду хӀулъ еха, аьлча хьо йита аьлла. ХӀунда аьлча шен тунцхой лоруш бацахь, тӀаккха цуьнан гӀуллакх дац и зуда кхаба. Тунцхой лоруш бацахь, зуда кхаба гӀуллакх дац. Тунцхой хьехабар иза, бакъдерг аьлча, осал хӀума ду. Зудчун реза ца хилар и цхьа хӀума ду, амма хьан дай иштта бай, хьан цӀахь берш вуьйш бай бохуш, цхьаболчара леладо и хӀума, иза мегар дац. Тунцхой коча ваха ца веза, уьш хьехо ца беза. Тунцхой хьехабар зудчуьнга иза осал хӀума ду, иза мегар дац. Уьш Ӏадбита беза шаьш болччохь цӀахь, уьш хьехо ца беза. Ша зудчун реза вацахь, реза вац ала деза, валахь волуш. Амма тунцхой хьехабар иза нийса дац цхьаллиг цхьана агӀор. Валлаху аӀлам.